Tervitus, tervitus maailma esimeselt Reski muusika ja inspiratsioonifestivalilt. On festivali viimane päev, kolmas päev ja me läheme ja uurime, mida teavad inimesed Fairmassist. Kas te teate, mis asi on Fairmass? Ei tea. Olen kuulnud. See on see app, kus saab, ongi nagu õiglane tasu muusika Eesti muusikutele. Jaa, ma tean, mis asi on Fairmass. Just. Kas sa tead, mis asi on Fairmass? Ei tea. Ei tea. Kas sa tead? Mina tean. Kas sa ütled mulle? Ei ütle. No see oli jah, siin kirjas. See muusikavoogedastus platvorm. Ja, olen kuulnud ja näinud. Ja. Just kuulsin, ta rääkis mulle, et see on mingi muusikut ja see kaitseb neid muusikud, et nad saaks õiglast tasu, mitte nagu Spotify's ja Deezeris. Et mingi siuke Eesti ettevõtte. Täpselt ei tea, aga midagi õiglase muusikaga seotud, ma arvan. Äkki on sponsor Treski festivalile. Jaa, see on platvorm, kus muusikud saavad õiglaselt tasustatud, tasutud. Nad saavad, ühesõnaga. Nad saavad. No nii, Minimal Wind, kas teie muusika on Fairmassis? Jaa, on. Ah. Ongi. Ongi, jah. Jaa, meil on seal kolm laulu. Meil ongi kolm laulu. Muusika kuulamisplatvorm. Eesti uus, mis arvestab artistidega õigesti. Kas sa tead, mis asi on Fairmass? Ja ma tea, tuu on Afena ütleh kuu sõpruga luudu platvorm ja muusikale, Eesti muusikale on tuuts hüve asi, nii et inemise maske veitkene või pruuke edimelt rahalda ja pidage Eesti muusikutest ja ka kõigist maailma muusikutest lugu. Paneme subtiitrid alla.